Oh gitu. Dan kalau masalah sewa, ngomong-ngomong di sini sebulan berapa, Bang? Sebulan. Di mana-mana sama, sebulan mah 30 hari. Ya, Assalamualaikum. Malam. Gimana? Bang. Alhamdulillah. Ya, tukang masuk, Bang, ya. Lu Met. Ah, sehat. Gimana kabarnya sehat? Alhamdulillah baik, Bang. Aduh, numpang, Bang, ya. Oh, udah lu bebas mau duduk aja mau di mana kek terserah lu. Jangankan duduk, Met. Kadang lu makan aja nggak gua tagih berkali-kali. Iya, Bang, kan Oh, itu iya, bercanda, bercanda, bercanda. Udah, nyantai aja. Emang ada apa? Aduh, enak ya kayaknya, Bang, jualan gini. Ya, Abang nih. Enaknya di mana? Ya, Bang. Kalau narik becak kan capek, Bang. Sewa sekarang agak susah, Bang. Oh gitu ya. Sebenarnya sama aja, Met. Lu mau dagang kayak gua nih dagang, kayak lu ngejot becak itu sama aja. Kita Sama, syukurin aja hidup ini. Ah, ah. Iya. Ngomong-ngomong lah, memang pengen dagang apa lu? Ya, apa aja sih, Bang? Emang apa aja tuh, Bang, kira-kira yang butuhin? Bingung gua mah. Ya namanya orang dagang ya banyak yang harus dipikirin. Pertama itu modal tuh, Met. Pertama modal. Ya, modal tuh harus ada itu modal. Yang kedua, tempat. Tempat. Iya, sewa tempat tuh dipikirin. Oh, iya. Ya kan? Ah. Lokasinya, Oh, lokasi. bagus nggak, cocok nggak itu. Oh, Terus gimana itu? dagangan apa yang mau lu dagangin? Oh, iya. Nah, ada satu lagi paling penting itu, apa tuh, paling utama itu. Lu siap nggak mental lu? Mental pak, kudu. Mental. Iya. Nih, kalau ngomongin masalah modal sih ya, ya ada sih, walaupun nggak banyak, Bang. Oh gitu. Dan kalau masalah sewa, ngomong-ngomong di sini sebulan berapa, Bang? Sebulan. Di mana-mana sama, sebulan mah 30 hari.